Kuti krehinia tangka panongsi KACCM tuliram ronghang ke mesen ki junalang ke longjia phan long igiso. BDR along DC aphan jakong ki piason KAAC pen NCHAC along ke papilong nang nipusi APHLC pen CEM aphan pinpuralo ke pajir. Ingdeng krehini karlitang longkam teron karliani kheronia longta kachiki modon. Dikrut sarpo aboha nanglitum anam jum hekpen chomesen ahan long ikji ladak nanglitum karbi kitun kedang ateng pensi long ponikji. Kelongja sona munglake hantu mehek kangmoy kalangdang hanserang ahan hipi ki phi chatni dungke karlu phag ok ki up phag ok slice fry phag ok ki phi phag ok ki mung lang ok ki up lang ok fry vo ok ki mung vo ok han la penan parta VIP AC room long ponengchi. Komania hemjongsi birthday party pangri pangdona mai la pen kaprek ga chai megalongta nangji pulote long ichi. Aprang pen ke pathi ke jia phan 8761940579 lapen 9365239862 along homri lote long ponichi lapen ningche bi ikha ajo ke sangje par saisetami ingdeng hini asiang deng ingpu poniklo dikrut sarpo aboha adim lake dongmoka karbiang long Abirta ke lang bang puam hido ana phan setami nilihin pen kardom ang bajiriklo kardom nilimen sami juli baby non arji tha birtang ton pen Karbiang long arlo kithe dung industry ave dat puajok muning tipi bor iponsi mal troxy terona rong along kuti krehinia tangkapen kemisen kijuna lang abar sai kaselam ponje aphan CEM rong hangari dengpen longchor mineral water industry along e ke sompon Rara cyclem bangphi muning tipi hinpen karbia kheyatumta beha bepar ke klemanathu chihung dunang pupuma thaponsi karbiang long arlo piniarni anta thedung industry ing arviklang Laswajok dipu manja kacheleng mile troxy dengja terona rong along kuti hinia tangka panong ponsi ningkan hiniang bong ke mesen ki junalang abar sai ke longjia phan industry kasalam patang ponpo bangso industry ki kim kerang ponjia phan pura keram tang bosik ni phai ko rasir cap ani KACCM tuliram rong hang ari dengpen long i sompi pondo Bangso industri bangke ningkan hiniang bongsi patang pon popusi muning tipi pen ning jepong. Ini tentang mesenar ni lo posisi ni kopon lo. Adi non ini tu karbiang lo posita mesen hidung industri sebelah. Aben ke ini kema media kema along posita me pangceng pon lo. So ke pangceng pon along ini tu kacang hona ada pening jekena karbiang lo. Masih siya ko yang dalam lokal cetong kan lapen ke aden tu MLA aden cetong kan aden begini ning charong lo kasi tapuson awar sai phane ki people mane support dun putang te ining ansosesi kaduk beda ning rong athe raso industries asukali hetan 24 hours along si 6 lakhs liter long ning kasi kada non ki bangjeri soi janga tuma pham la per tum kar de kaya ana ki dure do nang pon pe pelo council sorda nang pon pik lo posita me am phai nang bat bom ma jo tum ang tan sta me chong da me ko tasona khasi non la da jong sin sen industries na pe chun lo ko da de tum soi janga tuma ta ki ne amar sai Karbiari soi janga tumta loga chare anathu apuna chak ke chokle matuma phai nang bar bomlo bonta boreng ka choklem jia thai kabe mate kachongda jia thai kabe ajok ke ongdung atum ke angtan si dam nanglo lasi karbiang long arlo alongta jongsi themuchot industry dolote kachongda ra thai dopo busi CEM rong hangpen ningjepong nang sita pini kang puji pulong aso kang puji pulan nyok pini song yo sita tipu lokela mile mila se dia memsi tungwang sini manang ngisi itu dalam job song kang lo lepen kila so project bangke dikrehinia tangka asin ingkan siang mo ada petangi puserang lipu
al benglun si dengan kusulo la pen ke nak penana hari suwe jang tum ke take oring awar sai long ni la son vaccine tu karibino autonomous council ka je trading nation pe ni ke lo ason kang ke thek kai si churu nang ji nak local ang solo lang ita sila son kang thek ko si ikung karibino autonomous council ka jara support labang so sai ke claim pon jadin chiri kre hinia long le long kuti kre hinia tangka pensi selang pon poputa ing tipi pachini pon Rosan Hansi report Karbi Anglong live Bodoland Territorial Region arlo an kedo Department ke DC Bensi langchari pon pupu kapak lang pon along Ladakh Karbi Anglong Autonomous Council apen North Kachar Hills Autonomous Council along ke bangso aron papin chonglong le dedra 6 sedola jakong je khang nangji pusi APHLC asong pen KACCM tuliram rong hangaphan pinpuralo pajiodam All Party Hills Leaders Conference Rachari Asong Pen Niphain Korasir Cap Arni District Press Club of Karbi Anglong Sa Hemalong Pirangke Amai ke Phapona Hut APHLC Amai Phu Jai Kathar Kaning Jia Tengke Kiramtang Gosik Niphai Pho Arni Bodoland Territorial Region along Kapaklang Pon Alu along Kijong Atengke Bodoland Territorial Region arlo kedo anasai kam mate Department ke DC Bensi Langchari Pon Pupu Pangdak Ponlo Lasiri tum Ladakh Karbi Anglong Autonomous Council Pen North Kachar Hills Autonomous Council along ke Lapuson papin chonglong le dejia phan niphain kora sir kebarni APHLC asong pen KACCM tuliram rok hanga phan pinpur alu pajiram lu pusi ningje pon June clear tarik army BTC a principal secretary si isi order issue lo isi order pe klang lo hukum pe klang lo order ta la helo order lage BTC atum lo seta lage bang atum lo Sete itu pandang data nang ruklok ya lah hello kape kelas inan kok alam mangke alam licu kalau so order tingke BTC power on annual action plan ke selam lapen kam chok loma chok chema lapen ko son si kam ke claim nahi mala anta DC si claim po non ke council kali lapen ke hala district officer atuman alam mangke agriculture department dame officer atuman PWD officer atuman lapen soil conservation ba akaprega department atuman sita alang litum casually lage pini men asuti nangji kusita lapen hem damrai nangji kusita lapen konati damrai nangji kusita a permission ke DC ben si hanji toy po mahala tum si power and act no se loading menge bang kacha toy ga lha tum se am puji lage pir thege det kachari ke lo ben si chari ji aron ben si chari ji la bon se hala so aron ki to kopima ateng ben si ala tum ta claim ji la pen non notification ki pi council pe notification ki pi jong si hala tum tan power ke chi pi pe klang det no te ba klang clip pin sita hala tum ke chethanan link se thal tu asam government man maki hala transfer subject kali det ke DC pe SP ke la si transfer subject kali kulote lage asam government si ke claim no lage and asam government si itu council akam an claim nahi kulote council ke dunia kam sa det po la puya la si ne tu kulot DC ban ke power ke pinan ni ku se ni kuda ta alam litung na takdun ke power ke people chutoi long po si ACR annual confidential report la DC copy mga chuklem la solam ke CM si tok po la hedi setan ni liga chini ke la po hello la ACR le jong hele akahin no tok sita ba ke me tok sita halada accepting authority budolam hal ke confidential alam lagi arlo bijo alam lagi pangdak dia lagi jok le kilut do jong long jika dia da mangke ambe hala tun ke claim an ke pangdak di deji la posi hala dak ke itu ACR le me pick tok sita ba hindo pick tok sita hada bangai bang deng de lagi
Pherangkia maya long alang likaning je thua tengke ladak ili tumalong ria longta lapuson nangman det pulote Isia district arlo kedoa department asai phu saikhia tum anta tong sekot pen kona ne kedam raiji pusetami DC alongsi hukum jo hangdam nang kokpo anparta principal secretary pen danglok district officer atum anta thangnatta ajakong avider poputa APHL semai phu kathara sangho pherangkia maya long ningjepon News report Karbi Anglong Live. Kedamdang wosik ni phaing ko rasir kep arni prek jamadi malong lamet guru kalitang longkam teron karli arni kachiki mudu na sontak taksi Karbi lameramai kheroni aro tumta kachiki mu padodun. Karbi lameramai kheroni aro nijang longria mai lapen tiripia mai klembang atum chelangsi kheroni green english school athengno along lamet guru kalitang longkam teron karli arni kachiki mo asai dengpon labangso asai ke dengpon ahut ke chengsi meyalong kachetong dun ke do anararatum mini disia por ing samri pen kalitang longkam teron aphan chiki mo pon Lasoaphi sayang deng ateng pen horbong horthe kowe bithi lapen bengki dit pensi karitang longkam teron aphan chomrong mi kidoge thak dun longpa mi ka thek ja phan kardom kardi padopon lapen ovekimi tokbang atuma phan anso se ki or ke chandun ja phanta hirjume johang poron disi mesen pen sayang deng pachon ponlo Kachikimo asai ke deng pona hut tiripia mai pen ramsing phangcho joyram ronghang lapen longria mai pen ramsing kathar pen samsoning tia tumta chetongdun Pini Jome ni me arni nangale Letung karbia khaya pan Kamatha tikang Ubi kimi ke tekere ariso yang abang pu bang pi pan ketok lang lapen logo charli abar sai karbia lam net kalam chong pirthia wai kangalong kapaji thanglun thedia pa pura alangli matha se alangli girpi tempen Haro krisir kera phokarat thawane kan karbi lamet tiri amai seng ponlo kichengsi amai phu alangli karitang longkam teron alangli charpu deng ponlo lapen alangli la anang bong ke claim ke tampon karbi alam LP school lang bachali phan tam hidi lapen lam marjong alang litum ketok pon pen pini LP school along alang tum ketok ketapen alang litum ketok ketapen ala school keceng si ang deng tamidi wan tamidi tu lapen si non puta ini tu ma karbi alam school along kapidun long lake alang litum kamatha dikang alam lo Kheroni pen mohanteron Karbi Anglong Live Gari ke bek pen aphong kaching koinang vera phuthak ke khang thek ja phanpura transport asai kamatum gari ke bek atuma phan ko ansi pachat nangjima lapen panglen nangjima phuthak aron hotponsi bokajan NH 39 mate thongke brasir kebalongta bangso aron dengpon tanglo Nanglilong gari doma jongsi do pulote pini penamat kevek chere ignon athe nangli ning hangaling gari vek longlilo pirthe monit nangke chana tengsi gari sitami nang chan piklo adon tinta gari doreblo pule jongpon deta henuni gari motor nangke ongthu pika jok ani wangta kaching koi pen monita pran ke dam lapen areng kesu nang do piklo Laswa joini lahaya puthak ke khang thekja phanpura Assam transport asai kama hinpen gari ki bekatum ko ansi pachat nangjima lapen ko ansi panglen ponangji hevia puthak aron ke deng paso montang Laswa tengsi district transport officer hinpen kapin khara teng kedam tang bosik ni phai inkoraner cap arni pen bokajan sub division ka parlo lakha thongke brasir cap NH atowar pialongta gari ki bekatuma phan aron ke nep pangcheng pantanglo Laswa hud dipu DTO enforcement pen Renuka Ingleng pi pen mampi syamatum nangapachini dona tengke non pen ke gari ki vegatum to ansi pachat nangjima la pen pangle nangjima phuthak to waralong aron ke tar dopo la pen ke nebduna machine setami dopo la sipini pen gari ke vegatum posetami aron pensi vek nangpo
jongsi komania tum aron karkan do pulote halabang sabang thumate abang khia tuma mobile along lamthi lepu laso tengsi sarkar pen ajat kang saitame dengpon pobosi ningjepon kela ke di office pen speed gal radar gun lo laso mesinamen kela ke non manom la kong tolong dangti ba towalong ko ada gari accident so accident ke pakomi phansi lasi mane la speed hel radar gun pu government penili tumhan la transport department tumhan angi pilo la towalong speed limit assign pc ke doma la so teng pen se 40 yo speed limit towalong do pulote la so 40 pen yo si abisi mane veg lo pulote la ke ni tum case det po la ke office dong alang ni tum mobile long sitame message bang po on la tum 2000 mane suri hini fine pinang ko po ko nama la signboard long la speed limit to warong piti mage to la so apeng ko 60 penyong si above 80 penyong si above alang ni penyong si veglo ko lagi ni tum mane da la so speed limit radar gan ni tum lagi capture det ko lagi case det da mane to warong togri ke la sign hai speed limit non ladak ke ni tum 40 penyong si abc ke ba veglo ko lagi ni tum da case yan ko lagi bokajan pen anantarang karbing long life Pini ada Abirta ke la ponsi kang toning lo.